htaˇ lehˬ, ngaˬ hui hawˉ miˬ teˇ lehˬ g'a goˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e a lehˬ, ngaˬ lawˉ k'oˍ teˇ g'a goˇ ve hk'aˬ hk'e a. Chaw iˉ shiˍ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ, maˇ hkuiˉ shiˍ hk'e a htoꞈ ma g'aw goˇ cuˇ ve tehꞈ mawˬ laˇ. Ti mi maˇ te caˇ kaꞈ peh jaˇ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˬ chehˇ tcuh laˇ leh, awˬ ti chehˇ maˬ g'a chehˇ chi awˬ G'uiˬsha bon g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve mehˍ. Leh awˬ lawn k'o, shu ti maˇ te caˇ kaꞈ g'a ti poˬ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ ti chi chehˇ tcuh leh daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ daꞈ jaˇ ve ti mi teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ awˬ paˇ awˬ cawˬ ve awˬ naˉ, chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon leuˉ leh ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ ve le. Chi hk'e taw taw ngaˬ hui maˇ guˇ cuˇ jaˇ le. Suhˉ tcuh hawˉ tcuh cawˬ ve, nawˇ hkiˉ hpawˇ kaꞈ, avocado kaꞈ teˇ nyiˇ ha yeˬ ti chehˇ ve k'awꞈ, a veuˬ shaw suh peuˬ ve teˇ kaꞈ kaꞈ, chi a ma yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve teˇ ceuˬ chi awˬ, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh sheh k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ hk'a shuˍ, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve awˬ bon ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ tuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh sheh g'aw hk'e taˍ peuˬ liꞈ hpu a cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve nyi ma dawˇ hk'aˇ htaꞈ na g'a piˇ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma dawˇ hk'aˇ htaꞈ na g'a piˇ k'oˆ ve awˬ laꞈ caˉ daꞈ leh Heˍbrehˇ liꞈ 3, Eˇsaˍ 11, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve awˬ lawn yuˬ leh ngaˬ hui a yaꞈ nyi hk'e te G'uiˬsha maˍ laˇ gaˇ ve k'oˆ awˬ lawn chi a caˉ daꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ le. Chi a ma maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui teˇ geh na g'a piˇ tuˬ awˬ ha hpu sheh laˇ tuˬ ve awˬ pon teˇ geh bon a le. Awˬ pa awˬ bon jaˇ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ nawˬ hui tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Co a mehˆ shiˍ hk'aw laˇ. Leuˉ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ k'o kaꞈ, awˬ ha hpu daꞈ kehˬ awˬ ha hpu caˇ sheˍ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ G'uiˬsha lehˬ, Aˍbraˍhanˍ te leh, lehˬ yaˇ yaˇ paˍ Iˉcaˆ te leh Yaˍkoˆ te leh leuˉ tiꞈ taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ a ve. K'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yaˍkoˆ co e gaˬ leh suhˍ chi g'aˇ le, k'o Eˇjiˇtuꞈ meuꞈ chehˇ kaꞈ nawˬ leh meuˇ, aˬ laˬ hk'e teˇ nyiˇ laˬ maˇ hk'e maˇ la ve yoˬ le. K'o Eˇjiˇtuꞈ meuꞈ awˬ tawˆ la htaˇ kaꞈ hawˉ hk'aˇ paˍ hpiˇ ve le, hk'awꞈ shehˉ g'aˇ hk'e cawˬ ve. K'o miˇ yaˇ, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ shawˍ sheˍ le. Hk'e a chi teˇ hpaˍ shawˍ htaˇ laˬ hk'e nyiˇ laˬ maˇ hk'e cawˬ ve tehꞈ cuˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha leuˆ leh G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ hk'a peuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha chaw chiˇ taˆ leh, henˇ tuˬ awˬ pon lehˬ teh piˇ taˍ ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh g'aw hk'e taˍ ve liꞈ hpu htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui 95 pawˆ biˇ chiˇ mvuh ve le. Awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi htaˇ chaw chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui ma luˬ jaˇ k'oˆ ve, chaw chi teˇ ceuˬ ngaˬ nyi ma zuhˆ jaˇ k'oˆ ve, Shaˍlonˉ miˇ taˇ taˍ yuˬ tawˆ ve ma, chaw chi teˇ ceuˬ ngaˬ chaꞈ jaˇ k'oˆ ve le, chaꞈ jaˇ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ tawˇ hk'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ g'a ve naˉ, maˇ shiˍ puiˉ ve. G'uiˬsha yawˇ chaw hpehꞈ-oˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ hk'aw lehˬ, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ teˇ chehˇ ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ ceˬ teˇ chehˇ, awˬ ceˬ teˇ chehˇ g'a ponˬ tawˆ la leh, awˬ shiˉ awˬ ka piˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o maˇ gaˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw gaˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a lehˬ, awˬ shiˉ awˬ ka g'a laˇ k'o maˇ g'a lehˬ, chi a g'a chi te leh g'a mawˬ ve. Chi a lawn Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve k'ai ve yaꞈ k'aw yawˇ hui awˬ lawn chi yaˇ hui ngaˬ hui a, hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ chehˇ le k'oˆ chehˇ ma ngaˬ hui henˇ tuˬ ve a, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi a lawn ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10 awˬ hk'aw ngaˬ hui htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ hk'a hpehꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi ngaˬ henˇ tuˬ teˇ teˇ ceuˬ tcuh yaˇ Pawˇluˆ k'oˆ ve le. Chi a lawn cawˬ lo ngaˬ hui Heh puiˉ hk'aw liꞈ 14 ehˉ 22 awˬ hk'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha hk'e k'oˆ le, chaw chi teˇ ceuˬ ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi leh te yaꞈ laˇ ve 10 pawˆ hk'a gaˬ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ nyi ma zuhˆ tuˬ tiˉ te laˇ ve le. G'uiˬsha tiˉ hkehˍ daꞈ la ve naˉ, yawˇ venˇbaˆ cawˬ a htoꞈ ma le. Hk'aˇ ve, venˇbaˆ taˍ ve le. Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ Aˍronˍ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ taˍ leh hk'aˇ ve, venˇbaˆ taˍ ve a ciˉ maˇ haˉ maˇ cawˬ la le. Leh G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ hk'aˇ ve ceˇ, G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ceh g'a ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve nyi ma maˇ g'a ve chaw ceuˬ lehˬ, nyi ma dawˇ hk'aˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ ve tawˍ, yaꞈ nyi nawˬ hu chehˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ve naˉ, awˬ pa chaw nyi ma maˬ daꞈ jaˇ ve chaw htaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ pa ve nyi ma hpehꞈ tcuh gaˇ ve teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, ca lo te gaˇ hk'e te ve awˬ leh meuˇ k'o, awˬ pa hk'a shuˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ cawˬ la le. Awˬ e hk'a shuˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ la, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ la ve, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ gaˇ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui nyi ma luˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ nawˬ mawˬ k'o hk'aˬ hk'e le. Lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ nawˬ yaˇ paˍ miˇ uiˍ la leh chaw hk'aw shiˍ puiˉ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve paˉ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha hk'aw chiˇ mvuh g'aˇ chi hk'e teˇ hpaˍ nawˬ a k'o mawˬ gaˇ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha kaꞈ oˇ hk'e yoˬ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, cawˬ 10 pawˆ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ tawˍ daꞈ le. Lehˬ, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ hk'aw ngaˬ nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la-o le. Tawˆ la leh, nyi ve laˇ tsuhˇ le, nyi ve laˇ tsuhˇ k'awꞈ gaˬ la-oˬ, maˇ gaˬ la-oˬ. Oˇ teˇ htaˇ shu g'aꞈ la le, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ la ce tiˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ le. Hk'e te leh, teˇ shaꞈ deˇ ve, deˇ ve k'o te Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kawˆ ve, chaw lo ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ suh kuiˬ maˇ cawˬ leh chi kaꞈ ca suh tcuh la ve laˇ k'o naˉ, Moˉseˍ venˇbaˆ taˍ leh deˇ ve, teˇ naꞈ htaˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ taˉ ve a tuˬ 10 ceuˬ leh iˉ kaˆ suhˍ hpehꞈ tcuh kaꞈ yawˇ mawˬ aˉ ve yoˬ. Lehˬ, va shiˍ leh a miˍ ce la kaꞈ mawˬ aˉ ve, paˍ hk'a piˇ tawˆ la ve, lehˬ mvuhˇ nyi taˇ awˬ hk'e a tuˬ 10 ceuˬ hk'a biˇ mawˬ a Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Hk'e te leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve te aˉ ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve a tuˬ, G'uiˬsha ga laˇ ve teˇ hpaˍ mawˬ aˉ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ ve k'awꞈ gaˬ la htaˇ, yawˇ hui oˇ teˇ hpaˍ leuˇ k'ai leuˇ k'ai. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ G'uiˬsha maˇ chi teˇ hpaˍ chi, Heˍbrehˇ ve Raˍbiˆ saˍ laꞈ ve k'oˆ le, G'uiˬsha k'oˆ nawˬ yaw chehˇ tawˇ hkawˇ chi le. Chi aꞈ kehˉ G'uiˬsha k'oˆ kaꞈ, chi aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ shiˍ hk'a cawˇ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha k'oˆ chi teˇ maˬ chaw yaˇ yaw chehˇ kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ k'oˆ ve G'uiˬsha k'oˆ chi teˇ maˬ yawˇ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ca shawˍ le. Hk'e te taw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma kaꞈ te hpaˍ leh teˇ ceuˬ le te hpaˍ ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ chehˇ naˉ, nawˬ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha aꞈ kehˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ chi G'uiˬsha k'oˆ hk'aw aꞈ kehˉ kaꞈ naˇ jaˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve. Chi hk'e te taw uiˍ ve G'uiˬsha teˇ hk'e le awˬ leh k'o, Moˉseˍ venˇbaˆ k'awꞈ k'ai suh kuiˬ maˇ cawˬ ve cawˬ ca suh tcuh laˇ ve naˉ, k'awꞈ te k'awꞈ te leh k'awꞈ laˬ ve, G'uiˬsha nyi laˇ tcuh yaꞈ k'aw hpaw piˇ leh k'awꞈ ponˬ laˇ-oˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh ve Meˇriˆaꞈ te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˇ tsuhˇ nyi hk'aw Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ le, oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo htaꞈ te le, suhˍ peuˬ aˉ k'o leh k'o tawˆ k'aˍ hk'e leh chiˇ mvuh ve G'uiˬsha. Oˇ hk'e chiˇ mvuh peuˬ hk'aw lo maˇ k'ai, yaꞈ k'aw k'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ htaˇ, teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le, Maˍraˆ k'oˆ ve awˬ ti k'awꞈ gaˬ la ve, k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a k'awꞈ te le, iˉ kaˆ cawˬ hk'aˇ ve ce, iˉ kaˆ dawˬ maˇ g'a le. K'awꞈ hk'aˇ leh a shu venˇbaˆ k'awꞈ taˍ le, Moˉseˍ leh Aˍronˍ teˇ hpaˍ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve, chi hk'e te ca shiˍ keu laˇ ve naˉ, k'awꞈ hk'aˇ ve iˉ kaˆ maˇ cawˬ le. Yawˇ hui Maˍraˆ awˬ ti kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aˇ ve le, G'uiˬsha ha k'aˉ leh oˇ teˇ hkawꞈ Moˉseˍ a le, teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma suhˍ cehˬ naˍ k'awꞈ htu keu tcuh la oˇ ve, iˉ kaˆ mehˍ k'awꞈ hpehꞈ tcuh la ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve maˇ mvuh jaˇ. Chaw 15 leh 16 hk'awꞈ ceh mehˍ le, ka naˉ ve tawˆ k'ai ve 15, 16 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hk'aˇ le k'oˆ htaˇ, hk'aˇ maˍ ve ce aˬ htoꞈ ma le, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ k'awꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ tiˉ nyi mawˬ ve le. Chi kehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha le, pa haˉ kehˉ uiˍ jaˇ ve maˇ nyi mawˬ. Cawˬ lo kaꞈ k'awꞈ hk'aˇ ve G'uiˬsha pa k'aˉ leh htaꞈ te la piˇ le. Mvuhˇ naw ma k'oˆ maꞈ naˆ shiˍ ce tcuh la ve le. Shu liꞈ k'o k'o teˇ puˇ meh k'o a la, yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ k'o iˍ tawˇ awˬ suhˉ cawˬ, kanˉ kuiˬ naˍ k'oˆ hk'e, kanˉ kuiˬ naˍ k'oˆ k'awꞈ te ngaˇ. Oˇ ve, oˇ ve G'uiˬsha k'awꞈ piˇ ve, k'awꞈ piˇ kaꞈ k'awꞈ maˇ na le, lawˉ hpaˇ uiˍ k'awꞈ, lawˉ hpaˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, oˇ ve hkawꞈ nyi maˇ gaˬ, hkawꞈ nyi maˇ gaˬ shu g'uˇ suhˍ htaˇ k'o, shiˉ nyi maˇ gaˬ shu g'uˇ suhˍ htaˇ k'o, nyi tuˬ g'awˇ tcuh yawˇ g'uˇ suhˍ teˇ naꞈ g'awˇ naˉ, g'awˇ pa taw kuiˇ k'ai le. K'awꞈ k'ai ve teˇ pawˆ ka naˉ uiˍ 17 tawˆ k'ai tuˬ k'awꞈ k'awꞈ gaˬ htaˇ, Reˍkiˇdeˍ k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le, iˉ kaˆ pa haˉ k'awꞈ cawˬ ve mehˍ teˇ pawˆ, iˉ kaˆ cawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, Moˉseˍ teˇ pawˆ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve le. G'uiˬsha k'aˉ leh Moˉseˍ haˉ pawˆ a juˇ tuˬ te leh dawˇ tcuh htaˇ iˉ kaˆ tawˆ la ve le. Hk'e k'o teˇ maˬ k'awꞈ k'ai ve, k'awꞈ k'ai leh ngaˬ hui tawˆ k'ai ve 32 k'awꞈ k'awꞈ gaˬ htaˇ, Moˉseˍ oˇ awˬ nyi tawˇ hkawˇ G'uiˬsha G'uiˬsha geh 40 nyi cawˇ tuˬ ce leh, bon laˇ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la ve Peˍteˍkoˆteˍ daꞈ ve hk'e awˬ ha hpu yaꞈ la htaˇ leh, hk'e leh a htoꞈ ma hk'awꞈ g'a mawˬ le. Hk'aˬ hk'e leh yaꞈ k'aw hk'aw lo k'awꞈ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, Taˍbeˍlaˆ k'oˆ ve awˬ te k'awꞈ gaˬ htaˇ, hk'aˇ ve ceˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hk'aˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hk'aˇ leh G'uiˬsha venˇbaˆ taiˍ pa taw leh k'oˆ htaꞈ hpehꞈ le. G'uiˬsha k'oˆ ma lo a miˍ ce yaꞈ la leh yawˇ hui htaꞈ tiˇ pehˍ ve. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a shuˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ce lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw yaꞈ k'aw k'ai ve, heh puiˉ hk'aw kaꞈ suh maˇ jaˇ. Lehˬ, 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaꞈ nawˬ sha nyi. 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaꞈ sheh htaˇ, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'awꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, a htoꞈ ma k'awꞈ maˍ le k'oˆ htaˇ cawˬ lo, heh puiˉ hk'aw lo le, heh puiˉ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tawˆ la ve geh a htoꞈ ma paˇ la, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw a htoꞈ ma hk'aˇ le, g'uˇ shaˍ loꞈ ve ceˇ. Nawˬ chi hk'e k'awꞈ ca chehˇ tcuh laˇ ve g'aꞈ laˬ cuˇ chaw nyi, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ chehˇ htaˇ k'o ngaˬ hui shu teˇ g'uiˬ lehˬ laiˉ ceuˬ shaˍ teˇ g'uiˬ g'a caˇ shaˍ. Yaꞈ nyi chaw shaˍ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh, g'uˇ shaˍ loꞈ leh hk'aˇ ve lehˬ, g'uˇ shaˍ loꞈ leh hk'aˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ ha k'aˉ leh k'awꞈ piˇ naˉ, k'awꞈ piˇ leh awˬ leh meuˇ htaˇ kaꞈ lo g'uˇ shaˍ yuˬ ve caˇ, g'uˇ shaˍ yuˬ ve hk'aw lo caˇ ve, caˇ chehˇ htaˇ chaw lo g'a suh ve le, hk'aˇ naˉ pa taw. Hk'e te teˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui chaw jaˆ 10 g'aˇ lehˬ, oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ ca jaˆ kuiˬ suhˍ ve, 10 g'aˇ k'awꞈ la ve, lai g'a ve, k'oˆ piˇ ve, mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ. Hk'e te leh hiˉ g'aˇ chi awˬ maˇ ca g'aˇ taˍ, shu ve mvuhˇ miˬ k'oˆ uiˍ jaˇ, la ve k'oˆ cuˬ lehˬ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ k'oˆ chi awˬ g'aˇ kaꞈ heˆ jaˇ, chaw kaꞈ uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ kaꞈ heˆ jaˇ, ngaˬ hui chi awˬ shu mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ ceh hk'e ceh hpehꞈ tuˬ yoˬ ve naˉ. Hk'aˇ ve, oˇ htawˇ yawˇ hk'aˇ ve hk'aˇ maˍ la k'o, oˇ htawˇ chi chaw ceuˬ chaw cuˇ hk'a peu-eˬ hiˉ g'aˇ ve awˬ hk'aw hk'aˇ maˍ la pa taw, lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ hk'oˆ hk'aˇ ve ceˇ, ve G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ taˍ, Moˉseˍ kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, lehˬ teˇ hk'aˬ hk'e taw taw hk'aˇ ve sheˍ laˇ, teˇ hkui teˇ yehˬ hk'a maˇ, mawˇ hk'a htiˇ hk'a gaˬ hk'aˇ ve ceˇ. Lehˬ G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ leh hk'aˇ ve, mawˇ hk'a htiˇ hk'a gaˬ. Hk'e k'o cawˬ lo ngaˬ hui teˇ maˬ k'awꞈ nyi htaˇ, oˇ ve htaꞈ te pa taw naˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ tehꞈ k'o Hkaˍnanˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'e laˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh venˇbaˆ taˍ pa taw, teˇ nyi jaˆ nyi a ve aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha htaꞈ te le, yawˇ hui htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo cawˬ tcuhˍ toˇ ve. A htoꞈ ma 40 hk'awꞈ k'awꞈ g'a to coˇ leh, g'a cawˬ toˇ le, awˬ lawn k'o maˇ yonˍ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ yonˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a awˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a cawˬ free. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui yonˍ ve k'o a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ chi laiˉ k'awꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tcuhˉ tcuhˉ maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ mawˬ chehˇ ve nyi leh hpehꞈ la ve chi teˇ maˬ nyi leh ngaˬ hui awˬ te gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui chi hk'e leuˉ leh daꞈ ve piˇ laˇ gaˇ ve ma le, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ ve. Yonˍ ve k'oˆ htaˇ k'o ngaˬ hui teˇ ceuˬ le kaꞈ chaw lo hpehꞈ chehˇ kaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ lawˬ ve hk'aw te leh ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw teˇ ceuˬ le hpehꞈ la g'a k'oˆ leh, maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve a shaꞈ teꞈ yonˍ ve hk'aw leh hpehꞈ tcuh gaˇ ve. Awˬ lawn G'uiˬsha chi ngaˬ hui shaˉ hkiˆ te htaˇ shaꞈ shaꞈ g'a g'a te leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ awˬ ceuˬ cawˬ hk'e le shaꞈ shaꞈ g'a te leh piˇ laˇ awˬ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'aw te ngaˬ hui htaꞈ hiˆ tcuh gaˇ ve. Chaw lo shu shaˍ lonˉ laiˉ g'aˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ma le, yawˇ hui chaw chi ma ma ve 28 g'aˇ kuˬ leh, lehˬ ngaˬ hui maˍ piˇ tuˬ ve, lehˬ hk'aw hk'ai lonˉ te tuˬ ve maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui yonˍ ve, lehˬ chaw hk'ai lonˉ hpu maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo te tuˬ ve 28 g'aˇ laˬ tuˬ ve, lehˬ 28 g'aˇ caˬ tuˬ ve hpu teˇ meuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, lehˬ G'uiˬsha k'o yonˍ ve hk'aw lo a shaꞈ te leh, yonˍ ve pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ, laiˉ chi laˬ g'a leh awˬ leh meuˇ laiˉ laˬ kaꞈ leuˇ sheˍ ve. Teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo saˍ pai saˍ pai te leh ngaˬ hui mawˬ chehˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh, chaw hui, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11 te 11 g'aw nyi le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui raˍ zaˍ vaˍ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ te tuˬ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi sha laˇ haˍ laˇ. Haˍ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve, sha kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi teˇ maˬ chi Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ k'ehˬ jaˇ leh sha jaˇ ve yaꞈ k'aw nawˬ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ laˇ. Aˬ k'oˆ, teˇ hpaˍ k'oˆ leh, maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw ceˇ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la ve teˇ htaˇ, maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw k'o nawˬ g'a toˇ chehˇ ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve ngaˬ hui na g'a tuˬ ve. Sha sha k'ai k'ai tiˉ ngaˬ hui toˇ chehˇ leh hpehꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui k'o yonˍ ve chi maˇ g'a. Lehˬ chi pa taw cawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ htaꞈ caˉ taˍ leh, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve, awˬ lawn k'o yawˇ hui pa haˉ chi awˬ G'uiˬsha teˇ kaꞈ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve k'ai ve teˇ. Awˬ lawn G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chi ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui tawˇ hkawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi ceh kaꞈ ngaˬ hui maˇ lawꞈ sheˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ chi tawˇ hkawˇ chi. Cawˇ G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chi cawˬ yawˇ hui awˬ pon naˍ baꞈ teˇ maˇ hpehꞈ la leh yawˇ hui pa haˉ cawˬ naˍ baꞈ teˇ oˇ hk'e te leh teh la ve le. Chi pa taw G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh k'oˆ ve, teˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'aˇ leh hk'aˬ htaˇ venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ chi teˇ maˬ chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh maˇ mehˍ ve yoˬ. Lehˬ chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui